Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer pa recibi nos den bo cas, un placer pa nos comparti atrobe un conversacion interesante. I nos no ta bai tuma mucho tempo di introduccion pa nos usa e tempo den e conversacion cu nos ta bai tin awe cu nos invitado. Recientemente nos a conversa cu Minister di Finanzas, señor Kenneth Gijsbertha, i nos a pidi señor Gijsbertha pa considera e posibilidad di continua e conversacion cu nos ta tin y den e cuadro di e intencion di Ministerio di Finanzas di trece mas informacion. Nos a hinca algun programa den otro pa trece e temanan importante, especialmente pa e logronan di loke e ministerio aki ke trece padilanti, tur loke nan a conclui y tur loke ainda ta den proyecto. Señor Gijsbertha, bonochi, danki pa ta hunto cu nos awe. Di mi parti tambe, un feliz anochi, señor Gruber, naturalmente un feliz anochi na tur e televidentenan y semper bai un placer cu nos por comparti, nos por ta den bo programa y asina informa nos comunidad. Ya. Independientemente cu señor Gijsbertha ta acompaña nos awe como minister, nos ta den un temporada hopi druk. Nos ta mira cuanto informacion tin a traves di media den tur sorto di plataforma. Con ta bayendo, señor Gijsbertha, cu tempo pa por cumpli cu tanto compromiso asina? E ta exigi hopi di nos, hopi sacrificio, pero nos ta haci'e cu amor, naturalmente, pasobra finalmente nos ta un sirbidor di nos comunidad. Y una bes cu bo a pone bo mes pa sirbi, ta nifica cu bo tin cu haci sacrificio. Y nos ta haci esaki tambe pasobra nos ta kere cu den e situacion cu nos pais ta na e momentonan aki, awor mas cu nunca nos pais ta haci un yamada riba nos y nos mester ta na su disposicion. Ami a lo menos ta pone mi mes disponibel, ta p'esei manera bo a bisa banda di e hecho cu mi ta fungi, cu mi ta sirbi nos comunidad como minister. Nos ta pará den porta di un elekshon nobo próksimo diesnuebe di mart, ku ta pone ku bo tin ku hasi esfuerso einan tambe pa bo splika e komunidat tur loke bo a hasi, anto mas prinsipal ainda tambe dikon bolbe duna bo e konfiansa pasobra nos ta kere ku tin trabounan ku den kuater aña pa nos ta sinsero bo no por a kaba tur i un di dos periodo mi ta kere ku ta na su lugá pa nos por yuda e pais aki. Ya, ya. Señor Gisberta, prome ku nos drenta den e tema, paso si nos televidentenan ta kòrda den e programa anterior, señor Gisberta a kuminsá splika nèt n'e momento ku ya e programa tabata yegando na su final entre e retonan ku tin pendiente ainda, e restrukturashon, e reorganisashon di tur loke tin di haber ku gèmbelmentu den nos komunidat. Nos tin un kantidat di inkietudnan. Pero ta importante un pregunta un tiki al margen di eh, loke nos a bin pa papia, señor Gisberta, siman pasá a sali un, un noticia ku uh, tur e trahadornan di Girobank a haña karta di retiro, etcétera. Eh, kon kon ta kanando ku e proseso di restrukturacion di, di, di e cierre di Giro i tur eseinan? Bon, tin dos aspekto. Nos komo gobièrnu i ami komo minister m'a tuma e responsabilidat di kon mi ta salba e deposantenan tur nan sèn ku nan tin den giro. Esei mi a pone komo meta prinsipal na momentu ku no por a haña un partner ku lo a kapitalisá giro i asina kontinuá ku giro komo un banko. For di despues di 2013 ku Banko Sentral a pone ban bisa e supervishon, a buska un partner, no a logra den esei, lo bo ta tin mester di por lo menos un 450 miyon pa bo kapitalisá e banko, si bo kier a kontinuá ku e banko, esei no a logra. Anto riba pone mi mes komo minister, aunke un bia mas no ta nos tin ningun responsabilidat pa loke ka pasa den e banko, pero loke si tabata ta na nos kurason lo tabata ta hopi desastroso si nos mira e banko aki bai fayit, konsekuensia ke tin pa e sektor finansiero bankario pero tambe e echo ku tur hende praktikamente lo a pera tur nan sèn ku ta den banko. Nos ta pone e ora nos dilanti pa nos por buska un otro un alternativa lokual ku mi por bisa bo ku nos ta yegando òf nos ta praktikamente einan anto esei ta enserá ku nos ta bai risibí 170 mion di parti di Hulanda kual esei nos ta bai usa pa tur e deposantenan risibí tur lokual ku nan tin eden kemey tur nan sèn ta wòrdu salbá. Algun entidat di gobièrnu i gobièrnu mes ta keda ainda ban bisa ku un vordering, bo bisa eso, ma nan tin un saldo mas ayá di lokual ku nos ta primirá ku nos por bai paga den e promé tiro awor i kinan komo máksimo ku ta 1.2 mion, pero esei naturalmente segun e añanan bai e entidat nobo ku nos a lanta ta bai keda atendé e parti pa sobranan tambe risibí tur nan sèn. Pero esei ta nifiká una bes ku bo mester a bai den e direkshon ei i bo no por salba e banko mas komo banko, ta lógiko i ta outomátikamente no por ta otro tampoko ku gerensia di Giro mirando e desaroyo ku ta bai tumando lugá aki e tin ku kuminsá na solisitá na SOAW retiru di su personal. Un entidat, un establesimentu kual sea, e por ta Giro kualke otro, ku e ta bai stòp operashon, konforme nos lei e tin ku pidi retiru na e entidat di SOAW pa su hendenan, anto SOAW e ora ei ta bai evaluá e petishon di retiro aki pa bai wak e ta wòrdu honrá si òf nò. Loke si, mi tin ku bisa ku nos a pone aserka den e trayekto ku nos a kana akinan huntu ku Banko Sentral i Giro mes, ku komo minister mi a bisa tambe aunke ku no ta nos responsabilidat, mi ta bai sigui hasi uso di esei menshoná, pero nos ke si pa e trahadónan haña un bon, ban bisa loke nos ta yama un afvloeiing. Mi tin entendí banda di e echo ku a solisitá ban bisa retiro di e personal tambe a presentá na SOAW di parti di Giro kiko ta e afvloeiingsplan. Anto segun mi, mi mes no tin e dokumento pero mi tin entendí ku di parti di SOAW ku mi a wòrdu informá ku e ta un bon afvloeiingsplan i ban spera ku esei òf mas ayá ku por ta ku asta e por wòrdu oumentá. Mi no sa, esei no ta e parti ku ami ta karga responsabilidat p'e, pero basta nos hendenan por haña alo ménos un bon afvloeiingsplan, anto lokual tambe esei si masha komo minister ku ora nos a lanta e entidat nobo ku ta tuma e portofolionan ku ta bai sigui, pa si tin mester di personal kuminsá na tuma personal ku Giro ta tin ku ta haña afvloeiing, kuantu mi no sa pero kuminsá tuma nan e ora ei eventual den e servisio pa kontinuá ku e parti ban bisa di e afwikkeling di e portofolionan ku nan ta bai tuma. Anto ojalá algun otro di nan si tur naturalmente no yega na un trabou den e entidat nobo ku nan eksperensia bankarionan ku nan tin ojalá ku por tin otro bankonan ku tin awor ku nan ku ta lantando ka lanta manera un APC bank etcetera ojalá esei tambe por ekspandé su operashon anto kaminda habri oportunidat di kupo di trabou i òf den otro kaminda den sektor finansiero ku esnan ku finalmente no pasa over òf no drenta den servisio den e entidat nobo, nan por haña un trabou ku nan por sigui ta bias i hiba un bida digno. Ya, ya. Wèl, e tabata un paréntesis paso obviamente ta un tema importante pa nos komunidat i nos no por a kuminsá e e programa sin trese un tiki di informashon tambe pa nos televidentenan tokante di e notisia ei ku tur hende ta sigui ku atenshon. Shon Gisberta, e tema ku nos kier a kombersá awe primeramente E aspekto di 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 reorganisá, planifiká, reestrukturá e e eskema di loke ta gambling na un isla ku ta konosí komo un isla di kasino, komo den e bon sentido, aunke e ta spat tin bia un nòmber ku si e no ta bon estrukturá e por haña te hasta un mal nòmber. Pero den e kaso aki mi ta referí na e echo ku nos hotel tan tin kasino ora ku hende ta biaha, etsetera, etsetera. I e ta un tereno ku sigun mi nos por saka hopi provecho fo'i dje. Awo, a lo largo di tempu kosnan a, teknologia a drenta, mil i un kos a kambia, nos leinan ta permití aktualmente pa realmente hasi un trabou konsistente den e reorganisashon di e tereno aki? Sigur ku si. Den e sentido ku lokual ku nos tin na leinan, nos ta modifikando e leinan i nos ta introdusiendo tambe leinan nobo. Enton den e kaso aki, Señor Grupo, ora ku nos ta papia di, segun mi pa tresele di un manera bròt dilanti ku ta korekto, pasobra ora nos ta papia den e mundu di gambling, nos konosé wega di number na Kòrsou ku ta algu legal, nos konosé naturalmente Landsloterij Briechi den boka di pueblo legalmente konforme nos leinan. Nos konosé nos kasinonan, nos konosé tambe e parti di e offshore òf e e-gaming ku tambe ta parti okinan ku ta legalmente ku primeramente tabata ta bou di responsabilidat di e minister Hustisia pero ku a wòrdu traspasá komo un responsabilidat pa minister di Finansian. E ta e ta e ta lógiko e ta e ta mas na su lugá? E ta na mas na su lugá na un dado momento tambe pasobra bo tin tur loke ku ta e partinan. Bankario, finansiero, gaming, etc. Konsentrá den un ministerio. Riba e parti ei, si nos ke bai kue esun ku mas nos ta dunando atenshon awor i ku no ta e úniko, son posiblemente durante di e programa nos por papia riba e otro partinan di gaming tambe manera di e wega di number, manera e parti di nos landsloterij ku tur eseinan kasino. Pero awor ki nos ta dunando hopi atenshon na e lokual ku nos ta yama e-gaming, e online gaming. Dikon? Pasobra akinan ta un dje kamindanan ku na yanüari 2020 ora mi a bishitá London, e ice, ban bisa congress ku tin di mas grandi na mundu over di gaming, e nan hopi kos a bira hopi bon kla pa mi persona, ku nos a bisa ku nos tin ku bai reformá e mundu, e sektor di gaming aki. Anto e manera ku nos ke reformá si, nos ke reformá di tal forma pa mantené e sektor aki komo un sektor, komo fuente di entrada pa nos ekonomia, pa nos kar di gobièrnu, pero kiko nos por hasi pa e sektor aki krese i despues na mes momento kontribuí mas tantu tambe na kaha di gobièrnu. Einan nos a kuminsá kana un proseso. Nos a sinta, nos a papia ku hopi di e stakeholdersnan lokal, tin mas ku ainda grandi ku nos tin ku papia kuné, ku por sierto mi ta kere ku e siman ku ta bini aki lo mi sinta pa mi tende di dje tambe kiko ta e kontribushon ku e ke tuma den e desaroyo ku nos ta kanando. I internashonalmente tambe nos haña asistensia, anto nos a hinka wor e kinan den otro un lei nobo di gaming. Huntu ku e lei aki kaminda nos ta bai regulá, reglamentá tur nos aspektonan, nos ta bai bini tambe introdusí loke ku nos ta yama un kansspelbelasting, impuesto riba e parti di gaming aki ku mester yuda tambe generá entrada pa kaha di gobièrnu. Nos tur sa ku inkluso e kaminda ku nos a bin ta kana aki ta un di esnan tambe ku Hulanda ta kanando i ku nan ta premirá ku nan lo kaba di hasi nan reforma di nan e-gaming sektor pa luna di òktober di e aña aki pa drenta na vigor. Nos a kuminsá promé ku nan. Nos ta spera di kaba tambe promé ku nan p'esun di nos drenta na vigor próksimamente pasobra e ta bai generá entrada pa kada gobièrnu sin mas. Loke si tambe nos ta bisa, nos ke pa tur lokual ku nos hasi den mundu di gaming aki no hinka nos pais den un situashon tampoko ku ta mira nos laga nos bisa di tal forma ku nos ta mira bira un lei un pais ku ta papia over bo a bisa un paraiso Paraiso di fiskal, gambling, si, paraiso no fiskal. fiskal pero paraiso di No, gambling un di paraiso dis. mi ke mende ku kaminda pa motibu di bo sistemanan fiskal ku ta pone ku bo ta bai e ora e un non-compliant laga nos bisa òf bo ta bira un riesgo. Pasobra nos a kaba di hasi muchu esfuerso kaba den e parti di sektor finansiero pa nos leinan kambia diferente di nos leinan di impuesto pa di tal forma pa loke ta e OECD ku nos a haña e ora ei e denominashon di largely compliant ke men nos leinan ta kumpli transparentemente ke men den kuadro di asuntu di anti-money laundering tambe ku e financing mi ke men di di terorismo ku tur eseinan nos ta hasi kambionan den nos leinan ku di tal forma bisa ku nos a pasa e evaluashon di OECD, nos Nos a ta di pasa, keurt. nos ta di completamente di clear, nos ta largely compliant, nos a logra tambe e ora e pan bisa pasa e test di EU, parti cu nos a haci tambe nos a haci esey successful, nos por asina, satisfactoriamente, cu nos tin cu percura pa nos no daña e parti ey Correcto. door di bay haci un asunto laga nos bisa den e parti di gaming cu ta bay tacha e hecho ku nos a kaba di logra skapa nos sektor finansiero, anto pa e motibu di e gaming aki ku tambe ta un parti finansiero, mi ke medi di nos ekonomia, pero di otro banda ora hasi daño na lokual ku nos a logra. Anto mi ta kombensí ku loke ku nos tin pone awor aki na lei ku ta kanando e proseso pa bai yega parlamento, ku ta e lei di e gaming aki huntu ku e parti di e impuesto e ta di tal forma hinká den otro, Kaminda nos a duna gran parti di mayoria duna nan oportunidat, e sektor mes oportunidat di duna su kontribushon, ku finalmente ora nos implement'é, nos no solamente implementá esaki den gaming pa nos komo ban bisa oumentá, ekspandé e sektor aki di offshore gambling den nos pais, pero no, e ta grandi kaba, loke nos ta hasi awor aki ta reglament'é mihó, reform'é pa di tal forma e ora e ka di gobièrnu tambe haña entrada. Esei ta e kaminda ku nos ta kanando. Esei ta e punto ku mi kier a mi kier a bin bek riba dje. Mi a tende señor Gijsbert ta menshoná ku Hulanda tambe ta hasiendo kambionan, pero e tin algo di aber ku loke nos ta hasiendo akinan. E manda Hulanda, laga nos bisa, duna algun instrukshon pa nos tambe. hasi kambio òf òf? No. Nos a kuminsá hasi nos kambionan promé ku Hulanda. Nos a kuminsá hasi nos kambionan independiente di Hulanda promé ku eventualmente ku esaki a wòrdu menshoná tambe komo un di e partinan di e landspakket. Pasobra ora ku a bini e landspakket ya nos ta ta leu ta bai riba nos asuntu di reformashon di nos asuntu di gaming aki, pero Hulanda den Europa tabata mirá komo un belastingparadijs pa loke ta e parti di gaming ei. Enton nan tambe ta enan den e mundu ei ku e wowo ku ta riba nan ku nan tambe mester a bai reglamentá. Anto nan tambe ta kanando e kaminda pa nan hasi reforma di e asuntu di gaming di parti di Hulanda kual nos a kuminsá kana. Anto komo ke ta parti di e landspakket mi tin ku bisa ku nos hendenan ta den kontakto si ku Hulanda e parti di e komishon di BZK ku tambe ta mirando ki direkshon nos ta bai i ku nan tambe ta haña bista den ki direkshon laga nos bisa nos unda nos ker yega, unda nos meta final ta. Awor, loke nos ta bisa si, mester tene kuenta ku esaki e ta parti di bo landspakket, pero Hulanda ta un pais riba su mes, un dje paisnan den Reino. I ora ke ta wak e sektor ekonómiko aki, mi tin sigur ke ta wak den ki forma e ta hasi su reforma pa bienestar su pais, no Reino, pero kon e ta sali na bienestar na benefisio di Hulanda. Nos tin ku hasi wak ku e ta na benefisio di Kòrsou komo un di paisnan. Ke nos ta kompetidor di otro. Klaro. Tin un stal di kompetensia. Definitivamente tin kompetensia, ta p'esei mes e manera ku nos ta kana huntu, nos tin ku tene kuenta semper den nos achterhoofd ku nos ta kompetidor. I den e kaso di e landpakket ku tur loke e por tin di haber ku esaki, nos ta nos ta sufisientemente outónomo, nos outonomia ta garantisá? Nos a bisa delantá for e momento ku a hinka e punto aki den landspakket, nos a bisa ku nos no ta bai warda pa landspakket pa bisa kiko nos tin ku hasi òf laga di hasi. Pasobra e ta un trayekto ku nos a bin ta kana kaba. E ta algu ku nos ta tin hinká kaba mikamente komo parti ora ku nos ta kuminsá kana ku groeiakkoord, groeistrategie ku tur eseinan i ora ku bo tuma nota ku e ta un fuente importante ku Kòrsou por bai benefisiá di dje, lógikamente kosnan ta sali den media, kosnan ta informashonnan ta yega i el a bira un di e puntonan ku nan a pone den landspakket. Nos lo no ke hasi nada tampoko den nos leinan. E manera ku nos ta reformá. Ban bisa ku bo ta ña bo den e parti di Reino, pasobra nos ta forma parti si huntu den Reino, ku tin algu ban bisa ku ta skeef kontra di otro, dus ke men di pa esei, i nos no ta bin hasi nada robes, pasobra nos sa kuantu esfuerso manera mi a bisa nos a hasi pa nos por no wòrdu pone riba lista pretu pa loke ta e sektor finansiero, anto e parti aki nos ta kanela di tal forma, importante ta pa nos por mantené e sektor aki komo parti di nos ekonomia. Pero ora nos kaba di regul'é i pone e kondishonnan nobo ku nos ta pone keda nos ta kere ku ta bai ekspandé inkluso. Pasobra tur hende den gaming den mundu finalmente bo por a hunga e parti aki den skuridat, den den e parti pretu loke sea, pero tin kaminda esun ku ta gusta gamble e ta preferá gamble si tambe den un algu legal, no obskuro. Pa na momento ku e tin ku kobra si, e tin garantisá ku e ta kobra. Pasobra bo por hasi yen kos den e parti di ilegalidat i òf gamble den e parti di ilegalidat, pero bo ta kore riesgo masha grandi mes. Ku ta yega un momento ku bo ta keda sin haña loke ku bo a kere ku lo bo ta gana. Den e kaso ei, señor Gisberta, e e struktura ku boso ta kreando ta brinda algun tipo di protekshon na na e e playersnan tur tambe? Ke men ke playersnan tambe ta ta ta. Nan ta hungando den un territorio virtual, pero den un territorio sigur. Esei ta un di e puntonan di mas importante. Esun ku drenta den nos gaming aki den forma ku ta restrukturá, esnan ku nos ta permití ku ta bai haña un lisensia pa operá, mester a duna nos e sufisiente kòmfòrt nesesario promé ku nan por haña un lisensia. Anto ta ora nos tin garantisá ku ora ku un hende partisipá òf ta bai partisipá akinan, Bo por bisa, tur e checks and balancesnan ta hinká den otro ku di tal forma bo no ta bai haña un hende por sali perhudiká ku ta partisipá, e ora ei bo por haña un lisensia. Ke manera hustamente nos ta bai garantisá tur hende ku bin partisipá den e gaming, mundu di gaming via di un hurisdikshon Kòrsou, via un lisensia di Kòrsou, e leinan ta di tal forma hinká den otro ku bo sèn Como player ta garantisa. Ok, ok. Tin, tin, con e situacion ta n'e momentonan aki na Corsou, den e mundo ei? Den e mundo na e momentonan aki tristo pa bisa, mi ta usa e palabra tristo. Dicon mi ta bisa tristo? Pasobra nos tin mas of menos un sinku master license. Ku kada un di nan ta paga un suma di 10,000 florin pa luna. Últimamente ku nos a oument'é via di un MB pa hasié 20,000. Pero bo por bisa e ora ei si nan kumpli kada un, nos ta haña e ora ei 120,000 di nan kada un, ku ta 600,000 ku los lo generá komo entrada. Nos a mustra ku esei ta muchu abou, m'a trese un MB, m'a hasi un kambio entrante di e ai, m'a hasié 20,000 pa luna. Riba esei tin bastante diskushon, etcetera, etcetera, etcetera. Pero pa nos esei no por ta sufisiente. I pa nos na un dado momento nos no por ta en hurisdikshon na e momentonan aki. Kada un di e master licensenan ei, laga mi usa sifra por ta awor ki nan nan tin entre 200 òf mas sublisensia otorgá. Den e manera ku pèrmitnan ántes a wòrdu otorgá, nunka un wòrdu bisea ku por ehèmpel bo no por hasi sublisensia sin pèrmit di gobièrnu. I ora bo hasi sublisensia, loke ku bo ta generá komo master lisensia na entrada ku gobièrnu tambe tin ku hay un pida for dje. Ke men di ora nos den un situashon kaminda bo tin apenas por ta un sinku, seis master license for di kual gobièrnu ta hay entrada, pero Pero kada un tur e master license sublisensianan si gobièrnu no ta haña nada. nos ta haña nada. Nos ta haña sero. Nos ta haña sero. Anto einan nos a bisa e kos no ta den balansa. Nos ke pa esnan ku tin e mas lisensia ei sigui pa e mundu ei generá entrada, pero nos tambe ke un parti pa kada lisensia ku bo ta yama suplisensia den e mundu ei, aunke suplisensia un bisa un ta eksistí, pero den mundu ei pa nos por keda yam'é la manera te awor ke nan ta konosí komo suplisensia, pero pa nos ta gewoonweg un tridí. Pa esei tambe nos tambe haña entrada for di dje pasobra mi ta kere ku nos meresé di haña entrada for di e parti ei tambe. No por ta asina ku solamente e master's license nan houdernan ta nan so ta haña e bolo mas grandi, anto gobièrnu ku tin tantu nesesidat pa su presupuesto pa e yuda nos komunidat mes ta mira tur e sèn ei ta pasa bai a no ta drenta den pais. Pais ta manera un Malta, bo por bisa nan presupuesto pa gran parti ta wòrdu di fund for di e parti di e gaming aki. Nos ta haña gewoonweg e kruimelsnan. Anto einan nos a pone e reforma, e regulashon ku nos ke pa eventualmente nos no ke bai papia mas di master license ku sub license, nos ke bai papia di license. I tur hende ku ke un license basta bo ta kumpli ku e kondishonnan ku ta wòrdu pone ei den i ku bo ta wòrdu akreditá ku tur e kosnan ei, lo bo por haña e lisensia ei i ora ei bo por bende e produkto aki di gaming bou di e nòmber di Kòrsou òf bou di e hurisdikshon Kòrsou, pero nos mester garantisá e ora ei ku nos tambe ta haña entrada sufisiente for di dje òf entrada mas hustu, pa mi pone asina. Anto pa esnan ku ta den òf esnan nobo ku lo bini aden tambe sigui generá entrada, so mi ta kere den e parti ei tur hende mester por tin oportunidat pa nan por biba. Ya, den e struktura nobo, ken ta bai kontrolá henter e proseso? Gaming Control Board. Gaming Control Board ta worde kenante e outoridat di kontrol ku nos tin ku tambe nos ta bai kambia, e ta bai bira un eigenlijk un Gaming Authority. Nos ta kita for di e parti di Control Board ei, e ta bai bira mas bien un ZBO, un entidat den kual e ora ei e mesun entidat aki e tin e parti ku e ta bai duna e vergunningnan, pero e tin un parti ku tambe e tin esun di handhaving, ku loke ta signifiká eigenlijk e kòntròl despues ku bo kabi otorgá e vergunningnan. Ta p'esei nos ta hasiendo awor e kinan un reforma kompleto, tambe un restrukturashon di e entidat Gaming Control Board pa nos hasié un Gaming Authority. Nos ke dun'é mas outoridat na dje, nos ke dun'é mas responsabilidat i nos ke konfigur'é pa bira un tipo di ZBO ku di tal forma e por ta independiente den su trabounan ke ta bai hasi tambe. Anto den e restrukturashon ei e no por ta tampoko mas un entidat di eenkoppige bestuurder manera nos ta bisa, bo tin mas ku un bestuurder. Nos ta mi premirá awor di kinan e manera ku nos tene strukturá pa bini ku tres bestuurders, ban bisa unu general ku dos medebestuurders huntu kuné, kaminda unu ta karga e pia e ora di otorgá lisensia, unu ta karga e pia di handhaving. Nan dos mester no dado momento e por ta bou di mesun kabes, pero kada un ku nan responsabilidat independiente pa esun por ehersé riba e otro. Esun. Ta wak tur hende ta kumpli ku tur e kondishonnan ku bo ta pone pa di tal forma bo por otorgá lisensia. Anto e otro ta esun ku ta bai wak e ora ei den ehekushon, den e handhaving, den kòntròl pa wak si ku tin kumplimentu. Anto mi ta kere ku einan tambe ta e otro kambio ku nos ke hasi di e entidat aki, garantisando tambe na mesun momento tur esnan ku na e momentunan ke ta laborá den Gaming Control Board, Ku ora nos kambia e entidat ke bira un ZBO nada no ta kambia pa nan. Tur hende ta keda simplemente ku nan trabou garantisá, kontinuá ku nan dinsiadanan ku tur kos ke meni nada no ta bai pèrdí einan. Al kontrario nos ta kere mirando e echo ku nos ta amplia den e mundu di gaming aki i tin algun aspekto mas ku ta bini ku nan ta bai haña responsabilidat pasobra e gaming authority aki e ta bai haña e kòntròl kompletamente tambe e ora riba e parti di landsloterij pasobra handhaving kòntròle. E parti di wega di number anto bo tin ainda e mundu di casino cu nan tin e pidi awor di kinan, pero cu tambe cu nos ta bay trece cambionan den e sector di casino ey den e mundu ey, anto tin mucho mas trabou e ora ey pa e ZBO nobo cu ta bay wordo cambia, dus kemende e Gaming Control Board cu ta bay wordo transforma den un Gaming Authority. Ok, ok, ok. Señor Gisberta, nos tin cu haci un pausa, ora cu nos bini bek, mi ke papia un tiki mas di e parti di structura cu ta masha interesante. E kon e eskema aki, paso sigur e aspekto di kontrol ta un mester ora ku bo tin e tipo di di aktividatnan asina aki. Tin mil i un kos ku mi ke papia ku señor Gisberto, hipódromo, mi loto, kon ta para ku loto, en fin, mil mil paso e mundo aki en bèrdat ku tantu nesesidat ku nos tin di haña mas ingreso pa e ekonomia di Kòrsou i mirando ku tin tantu nos a nos a keda sin gana hopi sen señor Gisberta den Asina ta. den hopi tempu Asina dor di no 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 duna atenshon na e kos aki. Asina ta. Ya ya. Wèl laga nos kumpli ku algun anunsio djis nos ta bèk ku mas. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lapdemet ta yega serka bo. No lubidá ku awa 777 ta bo mihó opshon pa loke ta trata materialnan di konstrukshon, espesialmente pa kubri e flur di bo kas. Si bo ta pensando remodelá bo kas, si bo ta pensando traha bo kas, òf si bo ta traha den bou, bo tin ku hasi un bishita serka nos aya na awa 777. Nos tin flur, nos tin mosaiko, nos tin pego, nos tin terakota, un infinidat di produktonan realmente bunita, resistente i na e mihó preis. Ademas, mi tin un ekselente notisia paso container a kaba di yega ku produktonan nobo. Nos amigunan na Boneiru, no lubidá ku na Kaya Industria tambe Abas 777 ta na bo disposishon i na Kòrsou na Helmin Magno Wiels Boulevard, nèt na entrada di Amerikaweg. Einan nos ta. Nos a warda bo na Abas 777 ku e produktonan mas ekonómiko, di mihó kalidat i di mas bunita Rond Kòrsou. A nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial, un organisashon ku a lo largo di hopi tempu a sa di duna servisio ku profesionalismo i rèspèt, lokual ta sumamente importante. Rèspèt pa e difunto su memoria, rèspèt pa e famia, rèspèt pa e bishitante. I ta p'esei, den kuadro di e medidanan di prevenshon di Covid 19, nos a pone na bo disposishon nos drive-thru, ku ta un sistema sumamente práktiko, rápido i importantísimo ku e ta safe pa kualke di e riesgonan ku nos ta prevení pa loke ta trata Covid 19. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y rèspèt. Awa ta e elemento mas puru i bentahoso ku tin, pero bo por hisa su benefisio mas tantu ainda ku Wonder Water, un mashin ku ta hasi awa alkalino hisa su pH i purifik'é, generando un kantidat di bentaha. E ta mehorá e proseso di digestion, yuda bo baha peso, duna bo mas energia, fortifiká bo sistema inmunológiko, salú di bo wesunan, bo kurason i bo kurpa en general. Bo mester ta sigur ku bo awa ta puru i saludabel, pero ademas bo por hisa su benefisio ku Wonder Water. Wonder Water, awa dushi i puro pa bo benefisio i di bo famia. Será nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou kombersando ku nos invitado awe, señor Kenneth Gijsbertha, minister di Finansa, den kuadro di su programa di informashon pa loke ta trata e gestion di gobièrnu ku ya e siklo di e gobièrnu aki ta praktikamente den su rekta final. E restrukturashon, señor Gijsbertha, ta komprondé, segun mi a mira di un komunikado ku boso a saka algun dia pasá, ku minister di finan o ministerio di finansa obviamente ta e e regisseur principal pero despues ta bin gaming control board anto boy dje ta kai e parti di online gaming fundashon wega di number Kòrsou landsloterij loto ku casino ora ku ta bisa loto ora ku mi a lesa loto den komunikado ma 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 haña un bon bon Impresion paso nos tin tanto aña papiando di loto, loto pa deporte, loto di kico, con leu nos ta cu e posibilidad di haña loto na Corsou? Nos ta hopi leu. Hopi leu den sentido cu practicamente nos ta poniendo e ultimo touch na e proyecto aki cu en berdad hopi tempo ta papiando di dje. El a dura mas cu locual cu mi mes tambe a pensa den e periodo di gobernacion aki lo mi ta tin gana di realisa esaki mas prome. Pero bo tin hopi aspekto, bo tin hopi kos ku bo ta topa den bo kaminda na momento ku bo ta drenta, ku bo ta bezig ku e lei, ku e modifikashon, ku e reformanan ku tur esei. Punto ta ku nos ta kombensí ku bo mester bini ku un dado momento ku e lòto aki pasobra fondonan di gobièrnu, presupuesto no ta sufisiente, anto nos a kana, nos a bisa kon nos ke e lòto, nos ke un lòto kompletamente di nos mes sosoman, pa nos mes organis'é tur kos òf nos ke hasiel huntu ku un òf otro entidat lokal. Of internacional, na manera Aruba tin e parti di e Canadian Bank cu nan ta haciendo cune, nos a sinta cu tur y nos ta spera cu awor nan basa riba e comision cu mi tin cu ta andando y cu a hiba diferente conversacion cu stakeholdersnan of esnan cu ta ofrece e servicio aki cu por yuda nos den esey, tanto local como internacional pa nos por keda cla. Anto mi ta mira cu e parti di loto aki ya e proyecto, e ley bo por bisa ta completamente cla pa nos por cana e caminda di e proceso di ley aki y pa nos por yega parlamento cune den un funcionamento y cu nos por ancra esaki tambe pasobra loto finalmente pa deporte no yama loto pa deporte pero si nos tur corda ora cu e cos aki a cuminsa na eilandgebied Corsou fe tempo a lanta tur e entidadnan mi kemendi pa deporte cu tur esey. Su entidatnan a lantá awor ki nan mester a kambia e entidatnan ei, adaptá statutonan, laga nan wòrdu revisá anto pa bo pone e entidatnan aki su statutonan tambe konforme amo a bisa ku nos kódigo ka drenta na vigor di e corporate governance. Pone hende den dje tambe nos a pasa e proseso ei, nos ta kabando ku e proseso di SBTNO, anto ku finalmente nos ke bai haña e ora ei e lòto pa deporte aki. Riba un plataforma ku kaminda na e momentonan aki manera nos tene hinká den otro e ta bai ta dos bia pa siman ku posibilidat pa oumentá naturalmente e kantidat di bia ku bo tin e lòto pasobra manera otro paisnan manera Merka ta tur dia bo tin no un lòto bo tin sentenares di lòto ku bo tin ku ta hungando einan nos lo no yega dje leu naturalmente pasobra den nos mundu di realidat nos tin mas weganan bo a bisa di gambling. Nos sa ku tin nos tin nos briachi. Nos ke protehá nos briachi tambe. Nos no ke pa nos briachi bai pèrdí, pasobra e ta un fuente di entrada prinsipalmente pa e machi ku e pachi na manera ami semper ta bisa. Awendia hopi hende hóben ku wèlkòm tambe den e mundu ei ku ta para bende briachi komo un fuente di entrada pa nan kual tambe nos tin ku perkurá pa esei. Pero nos ta bisa tambe ku e manera di briachi ei, e benta ei, e wega mes tambe por wòrdu outomatisá. Pasobra nos ta kere si bo outomatisá esaki tambe e ta bai yuda i asta bini ku produktonan nobo pa loke ta e briachi ta bira mas atraktivo. Esei ta parti di e pakete ku nos tin den e totalidat aki. Anto mesun kos tambe nos ta papiando e ora di e wega di number. Ta p'esei ora bo bisa gaming loke bo ta bai den struktura, bo ta bai e ministerio, e minister di finansa, bou di dje e ora bo ta bin haña. e ZBO, e Gaming Authority, e Gaming Authority ku tin loke nos yama e ora ku tin e eenvormig toezicht, e tin e control unico riba tur loke ta gambling, bo ta bin haña algun pia. E pianan ei laga mi yama nan produkto. Anto bo ta bin haña e produkto di wega di number ku ta den man di riferonan, ku ta keda den man di riferonan, pero komo un pia einan riba plataforma awosi di gobièrnu, nos por bin riba esei bek un beki. Landsloterij, loterij perdon, bo ta modernis'é. Ta un produkto, e ta keda komo landsloterij, pero e ta un parti e ora ei bou di e kabes, e holding nobo ku ta bini. Nos tin e parti di lotto komo un di tres. Nos ta trahando awor akinan ku e parti tambe ku ta bini di scratch lotto, ku ta un orto un pout, anto bo tin logikamente e parti di bo kasinonan. Tur ba mester bou di un dak. Esei ta e manera ku nos ke restrukturá pasobra e ora ei bo tin muchu mas mihó kòntròl di e totalidat di gaming den bo pais i en parti tambe esun di ehekushon, manera nos ta bisa handhaving. Esei tambe e ora ei bo ta konsentr'é den un body ku por bai hasi e totalidat ei i garantisá ku e mundu di gambling den nos pais Kòrsou E ta unu ku bo por bisa sertifiká, e ta unu ku ta kontrolá ku e leinan ta in place pa tur hende ku ta partisipá, so esei no lubidá, hopi importante òf di mas importante, ku tur hende ku ta partisipá den un di e diferente tipo, ban bisa di gaming, di gamblingnan ei, nan ta garantisá na momento ku nan ta e lucky one, ku nan ta haña nan loke nan a gana tambe. Oké. Awor e nòmber di Loto pa Deporte, e ta bai Keda konsen e ingreso di loke ta bai haña via di e loto ta bai keda 100% pa deporte of ta un kuestion di nòmber? E ta un kuestion di nòmber. E ta un kuestion di nòmber pasobra fe tempu di Eilandgebied Kòrsou tambe e tabata yama Lotto pa Deporte pero e tempu ei nos tabata tin asta den Bestuurscollege mi tabata waarnemend gezaghebber mi ta kòrda bon bon e tempu ei den Bestuurscollege basta diskushon ora ku a bisa kiko ta bes ke ingresonan. Sosial tambe bisa mi tambe ke pasobra mi tin mi hendenan den situashonnan sosial. Enseñansa di mi tambe mester pasobra mi tin un par di hendenan pasobra e tin kultura, e tin arte, e tin deporte. Anto a yega un momento ku ta tin un verdeelsleutel ku a bisa wèl okey, loke bai generá un ekis porsentahe ta bai pa e parti sosial, un ekis porsentahe ta bai pa enseñansa. Ora bo papia di enseñansa naturalmente bo ta papia enseñansa breed pasobra den enseñansa bo tin e parti di kultura, arte ku deporte komo parti tambe di e ministerio di enseñansa. Anto ku enan tambe nos ta bisa ku ta e partinan kaminda bo tin ku yuda nos hendenan sali for di e situashon sosial ku nan ta. Anto bi ta kere ke nan nos lo no hasi otro. E ta yama loto pa deporte pero nos lo pone atenshon tambe na esnan ku ta den kultura, arte, musika. Ku tur eseinan ke bini di parti di enseñansa i ku kaminda bo fondonan mes di bo presupuesto no ta yega, nan mester por hasi un apelashon na un dado momento loke ta e ingresonan ku ta bai bini sali for di e Lotto pa Deporte ei. Mesun kos ku mi ta kere pa SOAW, e ministerio ei tambe lo mester por tin espasio ku tin sierto fondonan ku por bini. Pero importante ta ku na un dado momento deporte ta esun ku nos ta bai pone e atenshon primordial riba dje dikon pasobra nos sa. Mundu sa anto esun ku no ke kere òf ku no ke sa, no tin un otro mihó manera pa bo uni pais ku no ta atrabes di deporte. So deporte no konosé rasa, e no konosé kredo, e no konosé koló, e no konosé nivel sosial, einan ta e úniko kaminda na mundu ta den deporte mi ke mende pretu ku blandu, kòrá ku dùmmeròp ku tur, ku sèn sin sèn, katóliko, protestant, loke sea ku bo ta, tur hende ta hasi e deporte anto ta e. Parti di mas bunita ku bo ta mira kon un pais ta uni. Tur pais. Sin duda, sin duda. Inkluso paisnan pober si bo mira ke nan ta hasi. Te hasta paisnan ku tin konflikto ora ku tin kompetensianan internashonal ku nan ta topa otro henter e konflikto mester keda pafó pasobra. Na e momento ku deporte bini no por tin konflikto. Si, si. Señor Gisberta, bo a bisa den nos programa nos a pone un tiki padilanti nos a bin bek bolbe bin bek. Pasobra tin un tema ku mi ke paso hopi hende kisas ta den nan ora ku nos a papia di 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 online gamble kon nos por kontrolá ku nos hende lokal no hasi abuso di e partisipashon paso awendia por ehèmpel ainda nos ta nos ta papia ku den un kasino bo tin e situashon bo por kontrol'é, pero una bes ku bo ta habri via di di e rednan di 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 internet etcetera e e e kos por hende por hasi di mas, tin manera pa kontrolá esei? Sigur si. Ya papiando den e lei. No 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 si si sigur si anto esei tambe ta parti di e totalidat ora ku bo ta regulá e ta wòrdu regulá di tal forma na un dado momento ken sea ku ta partisipá den dje parti aki prinsipalmente di e-gaming bo sa ta ken nan ta. I ora bo pone bo kondishonnan na modo di bisa ke bo mester ta un mayor di edat, pasobra bo tin e sistema ku ora bo ta subi pa bo partisipá, bo tin ku identifiká bo mes. Bo tin ku identifiká bo mes debidamente i bo identifikashon naturalmente ta wòrdu di tuts tambe pa wak ku ta esun korekto si òf nò a base di esei bo sa kende ta un mayor di edat ku e por partisipá etsetera etsetera. Kaminda tin diferente feature di kòntròl ku ta kana huntu ku e sistema aki pa bo por garantisá e ora ei asta inkluso pasobra esei tambe ta hopi importante si bo mira hende laga nos bisa ta subi tur dia. Anto ku e bira un riesgo, e hende ei mi mester por aserk'el i dun'é un yudansa atrabes di, bon bisa, di e parti di e FMA. Fundashon pa Maneho di Adikshon, si, si, si. Korekto. Ta p'esei e Fundashon pa Maneho di Adikshon tambe ta bira un di e otro fuentenan òf entidatnan ku tambe tin ku haña entrada for di lokual ku ta wòrdu generá for di nos mundu di gaming. Pasobra nan tambe mester haña e ori sufisiente entrada pa nan ta ekipá di nan banda pa nan por duna guia i yuda kesnan ku por kai di un òf otro manera bo a bisa den e adikshon di gaming. Esei tambe ta un ku nos a kere sin menshoná aworati pero ku ta importante den e totalidat pasobra bo ke hasi gaming pero bo ke hasi gaming di tal manera si ku bo tin ku hasi mesora tambe e parti di prevenshon pa hende no bira adikto òf kaminda bo tin un sistema ku adikshon kai aden. Mi ta ekipá di tal forma tambe ku mi por yuda e hende òf e hendenan ku kai den e parti ei di atrakshon. Keme esei nos tin ku mira den e totalidat i pa e un grupo, señor Gruber pa nan no rabia ku mi den e sentido ku somo nos a papia di e kos grandi ei ku tur e pianan bou di dje, nos a papia di wega di number, landsloterij, nos a papia di lotto, nos a papia di scratch lotto, nos a papia di un dado momento di online gaming. Pero mi no papia di asuntu di hipódromo. Esei mi tene ki nan. Esun di wak pa tereno. Esoi tambe ta parti ku nos ta kanando i ku dei forma tambe den e totalidat di gaming pasobra e tambe ta bai kai bou di ouspicio di mesun gaming autoriteit ke mendi ku nos ta bai lanta ei. Shonnan e tempo di usa klenku di kaya pa den di bo kas a pasa pa historia. Nos tin klenkunan masha fini mes ku modelonan eksklusivo pa bo pone rondó di bo pool, pa bo pone den bo kurá, pa bo pone den bo hardin te asta pa den di bo kas. Nos tin porcelanato, nos tin mosaiko, nos tin terrakota, nos tin pego, nos tin tur sorto di material ideal pa bo hasi bo kas un palasio masha bunita mes. Nos ta invitá bo pa bishita nos Helming Magno Wiels Boulevard. Net na e salida di Amerikaweg, einan nos ta, aba shete shete shete. Tempunan a kambia, i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e ultimo ayo i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Señora, no olbida ku LabdeMed Laboratorio de Médicos ta incrementando cada dia mas su eficiencia a través di e flexibilidad den e sistema di duna servicio, manteniendo nos compromiso cu confiabilidad, palabra clave den nos servicio. Nos producto, nos diferente producto y muy especialmente e testnan di Covid diesnuebe ta ser realisa den forma rapido y sumamente confiabel, cu ta e punto di mas importante. LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Wonder Water. Awendia nos tin cu mantene nos sistema inmunologico sumamente fuerte, sumamente resistente, specialmente pa contraresta cualkier posibilidad di contagio cu Covid diesnuebe. Y un dje maneranan ta a traves di bebe awa alcalino. Y Wonder Water tin un machine cu ta duna bo e oportunidad pa alcalinisa e awa, purifica e awa, subi e pH di e awa y ademas di esey bo ta bo tin e garantia cu ta bebe awa puro di Wonder Water. Cu nos machine bo awa, si nos na Corsou tin e awa mas puro na mundo, Wonder Water ta haciele no solamente mas puro, pero mas di mas uso, di mas posibilidad, pasobra e tin uso den asuntonan di cosmetica, e tin uso, e tin uso tambe pa bo salud y e awa normal cu nos ta bebe tur dia, fresco y puro cu Wonder Water. Na nomber di Bon Bini Supermarket, caminda tur dia nos ta semper haci nos maximo esfuerzo pa nos servicio ta hopi mas cerca di bo, hopi mas alcansabel pa bo. Y cu bo bay for di momento cu bo ta drenta te momento cu e saco ta ser buta den e baul di bo auto, bo ta drenta y sali cu un smile pasobra nos tin e carninan di mas fresco, berduranan di mas fresco, e variedad di mas grandi, Prijsnan sumamente conveniente, pero e miho servicio pa bo drenta y sali contento pasobra Bon binita bo cas. Sigur sigur. Mesco cu nos a papia di loto, e parti di cabay ta cos di masha hopi tempo cu e cos aki ta ser papia, te cu hasta hopi cabayista muri, hopi di e di e trekkernan kisa nan no ta di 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 e parti laga nos bisa logistico, operacional di e temponan aya. Con con e e proyecto di hipodromo con leu e ta y con e ta hinca den otro? E proyecto na e momentonan aki e ley ku tin ku bai rigi e totalidat ta na ser. Asina ku nos haña e resultado di ser nos lo atendé esaki ku nos tin ku hasi adaptashon si òf no. Nos lo hasi esei i nos lo tin ku mand'é leu riba Raad van Advies i ojalá esei tambe por kaba ora kina rápido ku di tal forma ku nos por bai parlamento i una bes bai parlamento ku esaki bira un lei henter e paardwedrennen aki a mi hipódromo den boka di pueblo wòrdu regulá ankrá den nos leinan. E ora ei e invershonistanan, manera bo a bisa hoy, no dies aña, hende bai binti aña, for e tempu di Eilandgebied Kòrsou, ku nos tambe konosé e kos i ku mi mes tabata da den Eilandsraad, ku e kos ei ta ta kanando, kanando, anto awor e kinan komo minister m'a kue, m'a kana kuné. El a dura mas, mi kier a kaba kuné mas trempan. Pero ora bo ta den un proseso, bo misa bo bin ku un proyekto di lei i bo ta dependé di diferente konseho ku tin ku bin for di diferente entidatnan, bo no tin e tool den bo man, ku bo por primi i pusha ku bo ta bisa mi ke e konseho aki den tantu tempu etsetera etsetera pero ami ta bisa no laga nos yora no laga nos grita e importante ta ku nos a kana un kaminda na prome ma duna e grupo aki di e invershonistanan un MB ku pa nan pa nan por a mira ku ta serio nos ta di parti di infrastruktura mi kolega Zita Jesus Leito a perkura pa e parti di tereno ku nan mester tin naturalmente algun Kos chikitu mas na diskushon ku tenan ku mester wòrdu atendé, pero nos tur ta kere ku e proyekto aki nos tin ku pone tur kos en place pa e snan ku ta asina eager pa bini ku e proyekto aki pa nan por hasié pasobra e ta unu ku por generá masha hopi kupo di trabou i e por generá naturalmente tambe entrada pa pais. Sin mas. Anto nos ke logra esaki, por sierto un saludo pa nos amigonan Stanley Ignacio. Nos amigo Michael Monte ta algun dis pa mi menshoná dos nòmber tin mas ku mi por menshoná pero ta dosnan ku kada rato naturalmente ta keda puntra mi pero minister ki dia kuantor nan ta eager nan tin gana pasobra nan ta biba ke kos akinan huntu ku e invershonistanan ku ta huntu ku nan anto m'a primintí nan anto mi ta kumpli mi ta perkurá e ora ei. E lei aki tei ke ta in place, anto e ora di nan banda nan por bai bek serka nan invershonistanan na Merka, unda ku nan tin nan invershonistanan pa nan por kuminsá na e konstrukshon di e hipódromo ku no ta bira solamente un hipódromo manera La Rinconada ku nos tur konosé naturalmente ku bo tin e karera di riga bai, pero ku einan tambe nan por bai ofresé e parti di e-gaming. So esei tambe ta un dje petishon ku bo tin ku mira den e pakete total. ku nan a presentá. E lokalidat ta bai keda mesun kaminda? E lokalidat ta keda mesun kaminda i nan lo mester bini un konstrukshonnan masha grandi manera nan a trasele dilanti. Anto e ora ei bo ta bai un lokalidat kaminda bo tin aña asta inklusive hospedahe, ma mira nan bo di bisa manera un tipo di un hotel di gaming, kaminda nan ku ta biba den gaming ku gaming nan ta bini nan por asta permanesé e nan naturalmente ku un sierto kantidat di kamber anto hasi e parti banda di esun físiko. Di bo sistema di rinconado cu ta bay tini eynan, bo ta bay daña e parti tambe e ora ey tambe di e e-gaming cu ta bay tuma lugar. Esey ta e plan total cu nan tin, anto den cuadro di esey como gobierno, como minister sigur, ama cana e caminda, anto mi ta spera cu mi por cabele prome cu nos periodo termina. Si si esey no ta e caso mes, esun cu tin cu continua, e minister Gijsbertha den su di dos periodo e ora ey laga nos bisa tin cu haci e parti ey pasobra e tin cu bira realidad. Ok. Um, e, e parti, un dje kosan ku a mi a mira ku kuriosidat, paso e, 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 e gambelmento online. For di hopi tempu e ta konosí rònt mundu. Kòrsou a konosé algun empresa ku a ku a ku a funshoná. Tin diferente aktividat ku ta tuma lugá online. Pero mi kuriosidat ta, e ta un e ta un gremio ku ta uní señor Gisberta? Tin algun asosiashon òf nan sa tin kontakto ku otro òf ta algu ku ta e kompetensia ta bira ku nan ta lòs for di otro? Tin algun instansia ku ta representá? No, nan tin un asosiashon. Ah, si? Si, sigur. Nan tin un asosiashon kaminda nan tur ta partisipá den dje, ke men di kada un naturalmente bo a bisa independiente hasiendo nan parti ku nan kandidat di nan lisensia, suplisensia ku tur eseinan ei ku nan tin, pero nan ta ankrá nan ta huntu den un asosiashon. Ta p'esei tambe nos ta tin kontakto ku diferente di e miembronan di nan di e asosiashon mes. Nos no a sinta ku e asosiashon komo asosiashon, pero diferente miembro di nan. Próksimamente, manera mi a bisa awor aki nan, un di esnan mas importante tambe den nos ta bai tin un kombersashon kuné. A solisitá e petishon, nos ta bai honra tambe esei pa nos por papia kuné pasobra mi ta kere ku di kada un nos por duna, nan por duna nan aporte. Ya nos a risibí diferente aporte di e partisipantenan di e kompanianan ku ta den e e-gaming ei, nos a partisipá na nan, nos a mustra nan tambe e kaminda ku nos ta kana. Nos a duna nan akseso pa nan por tuma nota di kiko e proyekto, e konsepto di lei ta. Nan tambe a duna nan, duna nos di nan banda nan input ku nos a nema mei den e parti ku nos ta trahando e konsepto i nos ta wardando awor ki nan ku sinta ku un di e majornan mas pa nos por bisa e ora ei praktikamente tur esnan ku loke nos ta yama e master license nan of tiene ku ta sublisensia pero sublisensia grandi aki na Kòrsou establesé ku e ora ei tur a duna nan aporte pa nos por tene bo bisa mañan ku Dios ke henter e parti di gaming aki tambe bon hinká den nos leinan. Ya. E proyekto, dispensa, e proyekto señor Gisberta for di su inisio tin e vishon di por ta algo ora ku señor Gisberta ta papia di lisensia, di control, etcetera, etcetera, e ta pone mi corda riba masha hopi programa ku nos a hasi ku diferente personalidadnan, entre otro otro ministernan, etcetera, kaminda semper e e e bottleneck ta bira e obtenshon di e lisensia, e obtenshon di un vergunning pa bo habri un negoshi. Kos di historia tambe ku nunka nos por a keda kla pa hasiel e mas dinámiko. Awo, den e mundo aki ku tin hende ta mir'el komo un mundo ku tin su kosnan, tin su reservanan, e e e e lei lo bai tin e instrumentonan nesesario pa e kana den e tempu prudente pa un hende ku ke pa un hende no bin pidi un lisensia fada bai. No, esei ta un bon punto. Anto hustamente e punto ei ta un di esnan tambe ku nos a pone hopi atenshon na dje na momento ku nos ta trahando riba e proyekto di lei aki. Pasobra tu lise e ta rekerí si di un investigashon. E ta referí un investigashon, pero e ta referí e ora ei tambe nos a traha ban bisa un formato. Laga nos bisa ku pregunta ku kondishonnan ku no manera online bo ta hinka bo ta kontestá i bo ta pone lokual ku ta na disposishon. Bo ta paga for e momento ku bo ta subi bo ta bai registrá bo tin ku paga un sierto montante ku tin ku kaba di bira definitivo ainda. For mi kabes si mi no ta ekiboká nos a pone un montante awor e kinan di diesinku mil ku bo tin ku pone pa ora bo ta subi ku bo ta pidi pa bo haña e lisensia. E ta bai wòrdu skrutiná e ora ei despues ku bo a yena e dokumento ei kompleto. Nos tin un ortun, ban bisa, departamento na finansia den nos sektor di fiskale zaken ku tambe bo ta bay amplia, ban bisa ku un òf dos personal adishonal ku tin di nan banda tambe sierto kòntròl ku nos ta bay laga nan wak, nos tin kontakto, screening, nos ta enbolbí tambe nos parti di nos FIU den e totalidat aki ku tambe nos ta pidi pa konseho ku tambe ta yuda nos den e totalidat aki pasobra bo tin ku perkurá di un manera òf otro pa e lokual ku bo ta bay hasi aki bo no wòrdu tildá mañan ku Dios ke. ku bo tin un gaming sector ku bo ta wòrdu pone ku eigenlijk ku bo ta labamentu di plaka òf ku bo ta finansiamentu di terorismo bo tin. Ke manera eseinan tur ta in place, nos tin sierto kontrolnan ku ta bai wòrdu hasi dor di Banko Sentral. Dus si nos tin un sistema di kontrol ku ta bai wòrdu implementá ku nunka ta tin promé, pero mi tin sigur e ta fasilitá e proseso. Pero e ta duna bo sufisiente datos tambe di esnan ku ke, ku ke partisipá, inkluso esnan ku ke hunga, pa bo por tin Ku bo por tin referensia bek ku bo por bai wak e ora ei ku no ta bai tin mal uso òf ku no ta bai tin, bo misa, labamentu di plaka na gran eskala ku tin ku bai tuma lugá. Hustamente esei bo tin ku prevení pasobra si no bo tin ku bo mes den un otro problema. Manera mi a bisa, nos a kaba di haña nos hurisdikshon, nos a kambia nos leinan, nos a haña un blessing di OECD ku nos a largely compliant, nos a haña blessing di Europese Unie, mi ke meni manera nos leinan, nos controlnan di cada otro, nos tin cu percura p'esey keda mantene. Ok. Señor Gisberta, nos a yega na final, contento di por a conversa di e gran mayoria di di interrogantenan cu nos cu nos ta tin y sin duda un proyecto cu ta ta duna un bista cu cu e por duna e opcion di haña e kisas un aporte financiero considerabel y kisas cu cu no masha inversion di parti di nos como pais pa haña retribucion di orkesta un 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 sistema cu manera nos a bisa na inicio señor Gisbert a bisa cu nos a keda hopi tempo sin por a gana of sin por a saca probecho di e mundo aki cu e tabata ta ahi semper. Señor Gisbert danki un placer. Un placer di mi parti tambe anto finalmente permiti mi señor Gruber pa mi mustra kinan tambe cu den henter e reforma E reformamentu ku nos tin aki di e parti di e mundu di sektor aki, nos riferonan tambe ta bai tin benefisio for di dje pasobra na e momentu ku bo ta pone e parti aki bo legalis'é riba un plataforma, e riferonan tambe bo a misa bo tin un mihó kòntròl, e ta riba un plataforma di gobièrnu, bankonan ta bai tin mas konfiansa bèk di nobo e ora ei kuentanan. Di banka por wòrdu habrí normalmente pa rifero ku tur esnan ku ta partisipá. Ke men henter e parti ei tambe di e ilegalidat ku tin awor e gran di henter e mundu tambe di benta di wega di number ei, esei tambe nos ta bai atendé kuné dor di e forma, e reforma ku nos ta bai hasi den e totalidat di henter e sektor aki. Anto kada un di nan naturalmente lo por generá muchu mas entrada tambe pa ka di gobièrnu i duna garantia na esnan ku ta partisipá den gaming ku ta rònt mundu ta tuma lugá. Un placer, danki ku mi por tabata huntu ku bo tambe den bo programa un bia mas. Un placer, placer ta di nos y e placer sigur tambe di nos televidentenan di por a haña un cargamento asina grandi di informacion den otro programa di Bo Nochi Corsou. Nos ta invita bo pa nos siguiente programa y un feliz anochi.